Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le lak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga Zogam thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le nga a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte nam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. Federal Democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen Federal belpawl gampi sungah Zomite in Federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh Leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamgete le tua gamge sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate bei siangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam Federal gamge picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam Federal gamge kumpi in Federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantona a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah, Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thukhensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai thukinialna le thunawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thun vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gam sung gam pua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin mal kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin mal kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a hu ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga, thuman lampi tawh sum zonzia siksanin mapang ding hi. Siahdonzia thukhun kician a kineih khit van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Chief Functionary Officer theihpih khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relations tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan, tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi sawmna, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, hello, i dam kim tek hiam? Tuna mi pawlkhat a dingin ah mate, zingsang pha maw, pawlkhatte a dingin ah nitak pha hi in ah, i vekin ah i omna ciat ah, zingsang nitakte zong mate sun tawntung hun zang a nuam dingin ah lamen hangin ah tuni i neih ahi Zomi fundraising media tuni kipan a nei kik hi hangin ah i te cibai maw, cibai ci-in ah hong muak ing ei. In ah i vekin ah Zomite i omna ciat ah a dam kim dingin ah lamen hang maw. Tua hi ciangin ah tuni in ah i sep theih ahi mate, share in ah tuate i hih ciat phot ni maw, hong sialsak un la, mi tampi takin hun teng pan ah en kha loten zong amau man hun ah a ngaih theih nadingin ah, tuni in ah i theihsa mah banga hih teng ah pen hun man hi lo maw, tuni in zong i makai teng zong amau, amah i nuntak nading mate, i inn bill ding, i mei bill ding, i tui bill ding kisam maw, tua pen a kizong tek hi in ah tua a man masasa, a man dandan ah hong kilut hi maw. Tua hi ciangin ah tuni in ah nang le kei in ah mate, hih teng a omte bek hi lo, a kipia zozo in ah zong mate, hih teng ah khatvei Zomi a dingin ah ken Zomite in ah hun, Zomite in ah hih teng mun ah ka hun ni khat pia nuam ing a citen zong pia thei lua maw, zang thei lua hi ci. Ko teng bek hi lo in ah, a pia nuam hun, ni khat bekbek hun a pia nuamte zong voluntarily a mate, a pia nuamte zong kingah hi ci zong gen nuam hang ei. In ah, tuna zong hih teng mun ah, a mawtaw hawlhawl tawh, a na semsem tawh mawte, inah hih theih bang teka omna tek pana hinah, tua cianginah i nasep kawma a ging lo zaw deuh cih danah ko zong ka man hun hun vua a kikhiat kei hinah, tua hi cianginah bang i sep theih maw, i sep theih bang tek sem ni maw cih a masa inah kizasak hang ei. Hehpihna tak tawh Zogam Zomi i dam, i adinginah i hih theih bang tekinah share nong piaksak vo maw. Hih teng munah a ngai kha lo, hih i tawh a kizom kha lo ten zong ei i theihpih i lawm le i gual tenah a ngaih theih nadinginah na share sak unla, a diakdiakinah tun muvanlai mite tu laitakah ahih leh i kitangsap mahmah ahi. I kitangsap hunhuninah i kitangsap dandaninah fund a kizong hi a, piakkhiatna a kihong hi a, tu laitakinah muvanlai kisam i hih maninah muvanlai adinginah i sum a dong hi hang maw, sum a dong hi hang cih kitheisak hang ei. Inah muvanlai adinginah sum a dong i hih maninah tuninah sum i piakkhiat ding i Zogam adinginah tuninah a kitangsam ahih leh i gamah a tha le a ngal a pia tampi tak om maw. A nuntakna a luangkhamin a kipiakhia, khasum ngah lo napinah a kipiakhia, Zogam galkap ahi zonginah Zomi sungah nuntakna sum le pai ngah loinah khuakhat khit khuakhat ah ahi zonginah tua banginah i hih theihna takinah sum le pai khat zong lamen loinah na kisem teka ahi zonginah tua tuninah hih teng munah zong mate, ei i omna munah i nasep kawminah aw ken ka thatang khat pia thei keng ei, ahi zonginah ka hun nai khat pia zo keng ei, ahi zonginah tua banginah i hih leh mate, i tuninah i piak theihna i sep theihna tekah ma i pankhop theih nadinginah hih teng munah ko tu laitakah i kisapte bang kisam cianginah tu laitakah i kisap ahih leh Pasian thupha tawh i ZNV Club mate i kipawlna hanginah pongman 20 i kipawlna hanginah tuni tan Zogam galkapte na hi lo maw. Khasim khasim a pen Zogam galkapte an nek ding a theih zahinah i hih teng panah i pankhopnate kipuak a, tua khit cianginah hih teng bek hi lo gam tuamtuam paninah amau hih theih Kawlgam pan ahi zonginah gam tuamtuam paninah i hih theih teng khempeuh kisung khop kilak theih ahih maninah tuate pen kumpite huhsa hi loinah kuate huhsa hiam cihleh tuninah Zogam, Zo leitang, ka pianna ka Zogam ka leitang i thih a ci teng khempeuh i pankhopna hanginah tua hanginah tuninah na a kisem thei hi cih tua i phawk ding. Ahih maninah tua cianginah i phawk dinga ka deih inah bang hiam cihleh ei pen kumpi paninah khasum a kingah hi lo ahih maninah tuninah nang le kei in i piakkhiat kei le pen i Zogam galkapte na an ngawl inah i Zogam leitang pen tul taktak ding hi cih pen tuninah i phawk ni. Bang hang hiam cihleh i Zogam pen tul lua kisa inah ei pen a hampi a kho maw. Tua ahih maninah i khawh ding tam lo mahmah ahih maninah i kicing zo lo hi maw. Tua ahih cianginah tuninah sum maw, sum hi kisap muvanlai tu laitakinah hih project lian ahih leh pen muvanlai hi i kisap maw. Muvanlai ahih maninah tuninah kei in tua adinginah a tampi zong hi kei, 10 maw, 100 maw, ahih kei leh ken muvanlai khat lei ning ei, ahi zonginah tua i pangkhawm leng pen i Zogam ong thahat ding maw. Tua ahih cianginah tuninah a piakhia nuamten zong ong ngat un. Ong ngat unla tuninah ka lungsimah a om mahmah ahi. Hih Jeremiah a lian 29 maw. 29 sungah ong sim ning inah, tua khit cianginah ka thangah, ka lungsimah a om zaw deuh mun teng ong sim ning inah, tua kawm inah tuninah i piakkhiat ding zong mate na ngaihsun kawm unla. Hih teng hih Lai Siangtho hih Jeremiah a lian 29 sungah i et cianginah Jeremiah inah saltangte a lakkhiat ding maw. Jeremiah inah saltangna pun panah a lakkhiat dinga a penna hi in ah, hih in ah ka lungsim hong sukha mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, ei zong Pasian i deih ahih leh pen, hih Lai Siangtho sung i et ciangin ah, Pasian i deih ahih leh pen, Pasian in hong piak leitangah nuamsa dingin ah, tua khit ciangin ah ei i pau tawh ci ni maw, nuamsa ding, an lim ne ding, puan hoih silh ding a, Pasian in ah thupha a piak hi napi in ah, hih munah amau zong sal na tang kha in ah, ei zong tua mah banga tunah sal a tang ahi ve. Sal tang i hih cianga, hih i et cianga bang kimu thei hiam cih leh, a khasiat huai mahmah a bang hiam cih leh, tu in ah ei hih teng munah sal tang, i pau zah ding zong pau kha lo mate. In ah, i nuam i cih hangin ah i lungsim khempeuh tawh suahtakna kingah lo maw. I saltanna, i kam, i an, i kam a hoih loh man hanga, en i tunah mi tampi tak pen hih teng mun panin ah Pasian in ah hong lakhia dingin ah i gam a ciah kik ding hi leng pen lungmuah a ciah nuam lo vive i ve. Bangzah taka i gam hehpih huai hiam? Na pianna leitang bangzah takin hehpih huai hiam cih tuni in ah ngaihsun ding hiam? Tu laitakin ah tunah news khawngah i et ciangin ah mate, i kumpipa in ah citizen a ngah kei leh a tate citizen hi lo ding ci khawng maw. USA a piang khempeuh pen a piang ahi hangin ah nidang danin ah citizen hi thei lo ci khawng maw. Tua dah a tuamtuam kigen cio. Tua hi leh gentehna bangin ah hih ka hih Jeremiah i a genna sungah ci leng, amah in ah, Pasian in ah na pianna, nang kong lakkhiatna gamah kong puak kik ding hi ci maw. Ci leh Pasian in ah tuni in ah ei hong lakkhiatna i gam, na pianna gamah Pasian in hong puak kik ding hi leh kuamah a pai nuam om lo ahi ve. Tua hi ciah tua bek tham lo a, tunah i gamah ciah kik ding, tu zawh kum bangzah hiam cih leh a ciah kik nuam kha kitam lo maw, seh thum suah seh khat zong ciah kik nuam lo. Tua hi leh bangzah taka i gam pen khasiat huai. Bang hangah en puah lo ding maw? Tua hi ciangah bang hangah en i tuni in ah i gam pen bang hangah en it lo ding? Bang hangah i gam a dingin ah i neihsate gawmkhawm lo ding? Ngaihsun le uh cin. Tuni in ah nang a ciah kik ding hi leh, khai i gam a ciah kik ding ci leh, a ciah kik nuam khat zong om lo. Bangzah taka khasiat huai. Lungmuah i gam a ngai khat zong om lo. Tua pen Pasian i deihna tawh kituak lo maw? Pasian in ah a deihna ahih leh pen nang na pianna leitangah nuamsa ding Pasian i deihna. Na pianna leitangah nuamsa ding, nang i pianna lo ah na pai ciangin ah nang pen sal maw, sal tang, sal dingah a pai. Hi napi cin nang bang hangah na saltanna nuamsa? Mate, na saltanna munah nuamsa. Na pianna lungmuah ngai vet lo. Tua hi leh tuni in ah ngaihsun kik ding hi hang, Pasian thu umte hi hang. Pasian in ah ei thupha hong pia thei lo maw? I gam cidamsak thei lo maw? Cidamsak thei lua hi. Tuni in ah ka gen zel mah bangin ah, Pasian in pen i gam bangzah taka it hiam? Ni, ei pen i neih loh lam Pasian in ah hong tel in ah phimbil tawng a kikawmte i ve. Phim na nei hiam? Lingkhei na nei hiam ci a kikawmte i ve. Tua hi ciangah i Pasian in ah, hihte pen zawng luai ciangin amau a uk ding kumpi neihsak kei ni ngei ci tuan lo maw? I mipilte pen Pasian in ah na teel veve e. In ah bangmah khasum a neih loh hangin ah gensiat, tua online ah i zak dan ah i mipilte pen, a beisa i mipilte pen a kigensia ngekngek ahi ve. Tua gensiatna khempeuh thuak, khasum khat zong ngah lo. In ah Zogam a dinga na sem tantan, i Zogam Charter bang hoih taka ngai leng, hih zah dongah Pasian in a itna amaute tungah pilna siamna na guan. Pilna siamna na guan. Tua hi ciangah, tunah i Zogam Charter bang i hih zah dongah mipil a om maw cih zah dong dinah Pasian in ah pilna na guan. Ahi ciangah, tua hi leh, tuate khempeuh a pilna a piapa in ah a mawk piak hi lo ahi ve. Ni khat ni ciangin ah a piang ding, hih Jeremiah sungah na en le uh cin, ni khat ni ciangah a piang ding thu ahi ve. Tua hi ciangah tua dingah Pasian in ah na piang ding ci ciang piang hen ci a piang pah lo ahi ve Pasian in ah maw. Tua hi ciang a phuh a khah piak kul e. A phuh a khah piak kul ahih ciangah tu laitakah ei i hih leh pen a phuh a khah a pia ding hi ta hi ve. Tua hi ciangah i gam a cidam nading. Tuni in ah, dena ka gen mah bangin ah ngaihsun ding hi hang. I gam pen lungmuah kingai lo, khasiat huai mahmah hi. Bang hangah hih zahtakah a kingai lo na gam pen bang hangah nang puah lo ding na hiam? Ngaihsun taktak lecin. Tu in ah hih mun pan ahi zongin ah, mun khat peuhpeuh panin ah Kawlgam ciah kik ding, i gam ah ciah kik ding ci leh kuamah ciah nuam vet lo. Kei bang gen thei zel ka hi ve. In ah ka senpi ciangin ah Kawlgam a ciah ding, ka teek ciangin ah Kawlgam a ciah ding, Kawlgam a om ding ci. Tua pen a hai bang hong kisa liang ahi ve. Tua zah dongah i gam pen a hehpih huai hi zen ahi ve. Ahi zongin ah, tu in ah na uh ciah nai lo hi hang. I neihsa tampi tak gawmkhop kul lo maw? I neihsa tampi tak gawmkhop kul lo ka cih ciangin ah a tengteng a piak kul nai lo. In ah, Pasian in zong a tengteng a piak kul nai lo ahih ciangah, tawmho khat tawh gawmkhawm leng lem lai ding ahih ciangah Pasian in ah tuni in ah, ei a dingah mate, hun hoih hun pha hong pia. Tampi tak piakkhiat kul kei. A teng a teng a zong piakkhiat kul kei maw, ka cih ciang dollar a teng a teng a zong piakkhiat kul lo. Tuni in ah 1000 maw, 100 maw, 10 maw, 20 maw, gawmkhawm leng pen i gam ah, i gam pen ah daihna a om zo lai ding hi. Tua hi ciangin ah i ngaih vet loh i gam pen tuni in ah lo nona gam, i ngaih gam USA, Australia, New Zealand cih khawng i ngaihna pen bang hang? Tuate sangin ah ei i mun pen i ngaih zawk ding pen, i pianna mun pen, i lunggulh ding pen Pasian deihna hi. Tua lo nona mun a suah kik theih nadinga pen bang kitangsam hiam cih leh, tuni in ah i lungsim kisam a, i neihsate kisam a, i pilnate kisam a, thatang kisam a, thatang ahih leh pen a piakhia ding, thatang a piakhia ngiat. Ngaihsun le uh cin i Zogam galkapte khasum sang vet lo a kipiakhia cih pen. Tu in ah Pasian nasemte ahih leh, Pasian nasem dingah khasum ka sang kei zong cin a kipiakkhiat leh zong lapgip ngah lai ahi ve. Leitung nasemte in ah lapgip ngah lo ahi ve. Bangmah mah lametna nei lo a ka gam a dingin ka nuntakna a piakhia, a piakhia ngamte ngaihsun leng tuni in ah zahtak huai hi. Tuate in ah a vanzat ding uh kisam hi tuni in ah. Tua hi ciangin ah muvanlai hi kisam maw, tu laitakin ah muvanlai kisam hi. Ei khiang bek hi lo maw, gam tuamtuam ah, i Zogam ah, zong, i gam ah zong hih a dingin ah, hih theihna ciat, i pan theihna dingin ah, a van kawikawi zong mi om hi. Tua hi ciangin ah nang i gam ah hi leh pen nek le dawn a nei lo zong tampi tak om hi. Tuate a neihte uh sungkhia in piakhia ahih leh, tuni in ah Pasian thupha tawh en hih teng mun ah i nasep nei maw, nasep nei, pongman nasep kuan thei, inn hoih nei, mawtaw hoih nei. Tua hi leh tuni in ah i gam a dingin ah i piakhia lo ding i hiam cih. Tuni in ah tua ko a piakhia nuamte a dinga kisam hi ci a ko bek a kizang, a kigen, a gen dinga bek hi in ah, tua hi ciangin ah tuni in ah a piakhia nuam peuhpeuh in ah kei hih muvanlai a dingin ah, dollar 100 maw, 1000 maw ahi zongin ah i piak, a piakhia nuamte in ah hong gelh ziahziah un cih. Tuni in ah hong ni in ah, comment ah zong hong gelh un la, tua khit ciangin ah, i piak nop zahzah mate, pek khat ahi zong, pek nga ahi zongin ah tuni in ah i piak nop zahzah gawmkhawm ding hi hang cih tuni in ah tuate a kigen hi hang ei. Hello, hello. Hong at ziahziah vo. Dena i cih mah bangin ah tuni in ah, ciah kik ding hi leng i gam pen bangzah takin ah khasiat huai hiam cih leh, ciah kik ding hi leng kuamah ut lo maw, i gam pen a hehpih huai dan, a puah huai dan maw, a lungzuan huai dan in ah, hih panin ah ciah kik ding hi leng kuamah a ut om vet lo. Tua zah takah a hehpih huai, a banga le a mulkim huai i gam pen tuni in ah nang le kei in ah puah theih nading Pasian in ah hun pha hong pia ahih ciangin ah tuni in ah i neihsate sungkhawm ni. Pasian in ah hun hong piak lai in ah i neihsate sungkhawm ni. In ah, Hong at to un la, comment na en kawmkawm un la, na en kawmkawm ning un ah, tua kawm in ah Pu Hau Mung maw, in ah, a gen nop bangbang hong gen to hen la, in ah khit teng ah comment na en ung ei, cih hong kizasak ing ei. Lungdam ei siamah Tawi Lun. Hello, hello, i dam kim tek hia? Ka Zomipi a kuamah peuh leitung kiu li a om u le nau sanggam teng a masa in ah i dam kim tek hiam ci-in ah hong bansa a masa ing ei. Lungdam hang ei, Topa in ah ngompih in ah nisimin i dik ding huih te hong pia in ah, tuite i dawn ding tui hong pia, nisim naisim in ah nisim i nek ding dawn dingte Topa in hong sik ahih manin ah Topa tungah lungdam ko nuam masa hang. Nakpi takin lungdam ei, dena siamah Tawi Lun a cih mah bangin ah ko pen a man pen zong hi peuhmah lo in ah, i gam i lei i veina tawh a man masasa hih bangin ah hong tu, hong gen hi zaw hi ung. Thei pen hang, pil pen hang ci lo a, i veina in ah hong phuzaw, i veina lam in ah hong kaizaw ahih manin ah, tua i veina bangin ah ko online ah hong pau zel hi ung cih tua hong gen nuam masa ing. Bang le bang le, tuni i thulu ding ahih leh sepkhop loh phamawh hi cih tawh, i sepkhop loh phamawh. Innkuan sung, unau sungah a kitawng lo peuhmah kiom lo hi. In ah u le nau sungah a kitawngtawng mah hi hang. Ahi zongin tu in ah ahih leh namdangte in ah i mun i mual teng mun hong luah in ah kum tampi tak hi ta maw taw. CNA te in ah mun hong lak, lentang, sakhan khawng hong neih uh pen a kum tawm hi nawn lo. Amau a gam a lei ah om peuhmah lo in ah ei lam bekbek ah mun hong la ahihna. A beisa ciangciang in ah hih bangin ah kikoih a, tu in ahih leh Pasian in zong awi nawn lo, a hun zong Topa in ah a hun, hun sa ta ahih manin ah, tua 2021 ana teng ma deuh in ah Zogam galkapte in ah Zogam sungah mun hong la in ah mun hong luah in, tua kipan in ah ei hih zawhna ciangciang a kikem ahih lam pen numei naupang in ah i theih hi. Tua ahih manin ah tuni sanggam u le naute, eite pen a kikhen tham dingte hi lo hiam? Tua ahih manin ah tu laitakin ah thautawi kipawlna, namdangte tawh kipawl, PDF Zoland, ahi zongin ah PDA a kipan in ah thautawi kipawlna tuamtuamte hong ciah ta un. I sepkhop loh phamawh ta hi. Namdangte tawh i kipawl hangin ah a tawpna ah i gen theih zel, ka gen theih zel, Dr. Vum Son te a makaih dingin ah kizol a, a hun a bei, makaih a kul nawn lo, amau le amau ahi zawh tak ciangin ah ek nusia in ah kinusia lel. Pu Nang Lam Thangte, Nang Lian Thangte tua bangmah. NCA letmat thu ding tak ciangin ah a Zomi sung lam panin ah kusale kisam ahih manin va ma etpak in ah sai teng a thu khit, vai teng a man khit tak ciangin ah kinusia lel hi. Tu laitakin ah namdangte tawh kipawl thautawi tuamtuamte tua takah mun ngah het lo ding na hih manun ah i tuahsa thu tungtawnin a kiphawksak kik hi hang. Tua ahih manin ah ZRA le Eastern Command i minam galkap ah hong ciah kik un. I makaite thanemnate a panpih ding, a huh dingin ah i vekin ah i sepkhop hun hong tung ta hi. I innhuang sung ei mahmah in ah i kep kei leh mite khut sungah kitung ding a, mite sila kisuaksuak ding hi. Eima huang sung pen ei mahmah in i kep ding, ei huang sung mah ei mahmah in ah thu i neih ding, i innvengte in ah thu a neih ding pen Pasian zong awi lo ahih manin ah a kuamah peuh hong ngaihsun kik un, hong ngaihsun pha un. Namdangte tawh i kipawl zenzen hangin ah ni khat ni tak ciang hong nawlkhin ding cih pen mitmuhsa ahih manin ei teng kikhenkhen lo in ah lawng khat in ah om peuh lehang a mal in ah a zakhai nung in ah a tam pente hi hang. Mite simmawh ding kihi peuhmah lo hi. Eite in zong mite simmawh ni a kici hi lo a, i gam i leitang i huang sung teng ei mahmah in ah kemcing zo a, ei mahmah in ah tua sungah thu i neih ding a kideih hi zaw hi. Tuni ciang i minam galkap ZRA le Eastern Command in ah namdangte huang sungah sik nai loin namdangte huang sungah amau va kap nai peuhmah lo hi. Ei huang sunga hong pai damiahte bek a kikap ahih lam pen numei naupang in ah i theihsa hi. Tua ahih manin den a ka gen mah bangin ah unau sung innkuan sung a kitawngtawngte mah hi hang. Ahi zongin innkuan sungah tate khat le nih in ah inndangte, midangte tawh kipawlin innkuan sung nu le pa sanggam teng gen siasia le tua bang mite pen daupai het lo cih zong i theihsa hi. Tua ahih manin ah innkuan sung vaite ah zong mite kiang gengen se loin ei teng mah kipumkhat a i sepkhop ding hun lua mahmah ta ahih manin ah tuni in ah hong tangko phapha hi ing. Tua ahih manin innkuan sungah i pa pen, i nu pen zong picing pen lo kha ding hi. I nu, i pa, i ute a kicin lohna mite tungah gengenin mi khempeuh muh dingin ah online khawngah i suahsuahsak, i gengen la i post post manin ah innkuan sung pen kipumkhat semsem ding hi peuhmah lo a, i nu i pa i ute i thanemna puakpih in i om ding pen mimal khat ciat i tavuan hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute tuni in ah ZPCC zong makai teng zong picing pen, siam pen peuhmah lo hi. Ahi zongin ah a tua siam lo, a siam pen lote mah, thanemna a neite mah panpih in thu ngetsak in ah i thanemna munah tha kipiak siamin i hih ding pen a thupi penpen hi. Tua ahih manin kipawlna khat i gen siatsiat hangin ah, kipawlna khat gen siatsiatna hang khawng tawh Zogam a kiphut zo ding hi lo hi. Kipawlna tuamtuam phut kawikawi dingin ah a omsa ZPCC khawng gen siasia dingin mi pawlkhat khem zo kei dingin ah tawlkhat sung fund zong ngah kei ding, tua bang tawh zong Zogam a kilam zo dingte hi lo hi. Zania ka gen mah bangin ah i Zogam lamna dingin i gam i leitangah mun thu le la i neih theih nading, ei mahmah in ah i control zawh nadingin ah kha li kha nga, kum lang kum khat cih ciang tawh thu a kinei zo ding hi lo a, hih pen sauveipi mah i kalsuan a kul ding ahih manin ah, tulai emotional danin hih gawp ding, nawtto mang ding cih ziaute tawh hong piang thei pak ding hi lo hi. Tua ahih manin ah tuni ngaihsun kik ding hi hang, sam u le naute. I sepkhop loh phamawh hi. I huang sungah mite in ah mun hong la in, a ut bangin ah zun hong pekin, dai hong lengin ah ahihnate mi khempeuh i theih hi. I hausate hong thahsak, hong kaplupsak, i sanggam numeite hong buansak, amau gam leitangah sum le pai pia kha zong dong ngei lo napi in ah, ei gam ei leitang tungah a ut bangin om in ah, sum le pai i sawma khate aana tawh hong laksakin, nei lo pipi mah in ah, i neih lopi mah tawh inn khat ah tua zah tua zah ci in ah i thuaknate tuni mangngilh nai lo ding hi hang. Kum 30 sungin ah i thuaknate tam mahmah ta hi. Tua ahih manin tu in ah Topa in ah hun sa ta, i gam i leitang tungah mun le gam, i gam i leitang tungah thu i neih ding, i gam i leitang i kepbit zawh nadingin ah Topa in hun sa ta ahih manin, den a ka gen mah bangin ah, zeta i minam galkapte in mun hong la ta ahih manin, ei mipi mimal khat ciat in ah tha pia in ah, thungetna tawh, sum le pai tawh tha pia a, mimal khat ciat in ah makaite thanemna, khat le khat i thanemnate kigengen loin, i mawhnate kikawkkawk loin ah, kipumkhatin semkhawm in ah, mimal khat ciat in ah thungetna tawh, sum le pai tawh i sepkhop loh phamawh ta hi. Tua ahih manin Zomi lengthe tu tunga pawi khawng i muh tak ciangin ah, thangah huai mahmah Zomite kipumkhatnate i muh tak ciangin i lungdamna khitui luang hi. Tua ahih manin ah i huang sung, i leitang sungah mun le mual teng ei mahmah in ah kem i kep zawh nadingin ah mimal khat ciat pangkhawm ta ni ci-in ah ken tuni tua teng hun tomno sungah hong gen hing. Nakpi takin lungdam hi. In dotna khawng om a leh comment panin ah hong at un. Lungdam ei, siamah Tawi Lun. I dot nop om leh maw, kidong thei maw, ei ciangin ah a dong nuam peuh in ah dong thei in ah. Guai, star hong piate tungah zong lungdam ei maw. In ah, tu in ah sum at nuamte in ah atna hun ding ahi zongin ah, a dong nuamte in ah a donna ding ahi zongin ah hun hong ni in ah, tua sungah ken hizah mate, Zogam a dingin ah ka hih theihna zah in hizah pauan nuam ing a cite hong pau, kipauan thei hi maw. Kei pauan khin ing, tampi tak pia khin ing i cih leh zong mate, tuate pen kicing zo nai lo ahih manin ah, hong kidongdong lai hi maw. I Zogam i lak zawh matek hong kidongdong ding hi mai in ah, na zong i sep ding, i hanciam mahmah ding hi in ah, i piakkhiatsate zong tam i sak loh ding maw. Ken pia khin mun lua ing, cih dan lamah la lo zaw a mate, ka gam ka lei ah. Tu in ah ngaihsun leng, den a i cih dan ah ei hih pan bang a ciah nuam vet lo e maw, a ciah ding kuamah ki-ut lo e. Tua hi leh na gam a te bangzah taka gen thei ding maw, ngaihsun leng in ah. Tuni in ah bang hang a en a hon, i honkhiat theih nading lampi om ahih leh bang hang a honkhia lo ding i hiam cih. Tuni in ah khatvei i lungsimte ngaihsun ding hi hang. In ah i paikhiat pen sawt nai lo hi. A sawt penpen pen kum 20 zong pha nai lo maw, i gam a haksatna i thuak, khedap khawng, i bang a, khau tawh khih a mate, ciang khawng tawh a nuai ah i nan khawng pen sawt nai lo e maw, tua puan pen i deih bangbang i silh hangin ah, tua bang dinmun i tun pen i khen pen sawt nai lo maw, tua i ciang a, tuni in ah Pasian in zong hun sa ta maw, hun sa ta ahih manin ah, ka cih ciangin ah, Pasian in ah hong muang, hong muang ahih manin ah, tuni in ah nang le kei i piakkhiat ding a Pasian in ah hong muang. Lungdam ei, star hong piate tungah lungdam ei maw, tua i ciangin ah, guai hong pia to ziahziah vo. Ei mah in tha i san kei le pen, Kua in ah i gam a dingin ah tha hong san ding hiam maw? In ah tuni in ah i Pasian in ah i gam pen ah, i leitang pen ei hong piak hi maw? Den a ka gen mah bangin ah tun Pu Trump bangin ah news tuamtuam a kigen ta maw? Tua hi ciang a, Pu Trump bangin ah pen nidang a hi leh pen USA piang peuhpeuh pen USA citizen ding hi in ah tun tua dan hong hih tuak nawn loh dan hi vo mate. Pu Hau Mung themkhat nong hawm sawn dia, ken tu teng ka zakna tuamtuam om ve maw? In ah ka cihnopna i leitang i cih pen Pasian in ei hong piak ai cia maw? Hih pen ei leitang na hi lo dan in ah, ei leitang pen ei leitang mah na om dan hi tuak maw? Tua hi ciangin ah themkhat nong hawm sawn dia, Pu Hau Mung. Okay, news update ki ngaihtuah lian, sorry. Kawlte na lim gen mahmah e maw, Facebook ah na ngai leu cin. Nidang a hi leh pen hi dan a hi lian bel hi nai lo maw? A hi lian bel hi nai lo na, a hiang a, a gen uh maw? In ah, i nidang a hi leh bel USA a piang a hi nak leh pen USA citizen hi pah maw? Ahi zong a tu na pen a nu le a pa a hih kei leh pen i hi thei lo dan ding maw? USA a piang. A hiang a pen tua pen upadi bel hi nai lo na a kigen e. Amah i hisak lo ding a deihna thu a genna uh maw? Tua hi ciang a, i gam pen ah i sisan i leitang Pasian hong piak pen ah ni khat ni ciang a hih Jeremiah tuni a ka 29na na sim leu cin, hia tengah bang ci hiam cih leh note salin kong koihna khuapi phattuam nading bawl unla maw, tua khuapi adingin Topa tungah thu ngetsak un. Bang hang hiam cih leh tua khuapi in phattuamna a ngah nang leh no zong phattuamna na ngah, a ngah mah na hi uh hi ci maw. Vanglian Topa Israel mite Pasian in kong genin ah, note lakah om na kamsangte uh le na aisante uh khemsa in na ta kei unla, mangmat hong gente uh na ngai kei un. Bang hang hiam cih leh ka min tawh no tungah ka hong gen uh thute zuau thu hi a, ka sawl lohpi uh, ka sawl lohpi ahi hi, Topa in ci hi. Topa in kong ci-in ah, Babylon khua ah kum 70 na om khin uh ciangin note kong kan kik ding a, ka hong kamciamsa, ka hong tangtungsakin hih munah kong la kik ding hi ci maw. Hih munah kong la kik ding hi ci. Tunah, hun khat lai bang ci leng, hih Pasian in hong kamciam e maw, Pasian in hong kamciam in ah, kamsangte tampi tak zang a mate, Zogam ah Zomite kumpi ding hi ci. Tuna hih dan i thuak zong pen Pasian a gelna a tangtungsak ding a Pasian a gel zong hi thei maw. Tua hi ciang a, ahi zong a, ei i dinmun pan a ki-en kik leng pen a ciah nuam khat zong ki-om lo ai ve. Ka cihnopna, Pasian in ah thupha hong piak ding ciang a zong olno tak a hong pia tuan lo maw. I tha mah i san kul e. Tua i thasanna tungtawn a Pasian in ah thupha hong pia ding. Tua hi ciang a tuni in ah i bang a, i sep ding ahih leh pangkhawm ding. Tampi kisam nai lo e maw, i Zogam, tun hih CNF te i khut sungah i om pen sawt mahmah ta e, kum tampi tak hi ta maw, 80 kum pek a i gam sungah antangte hong la, bangte hong hih. Tuna zong zuau phuak maw, i theih tek hi mah, Zogam. Tuna Kawl galkapte do ding ci-in ah i Zogam hong do maw. Ahi zong a Pasian in pia tuan lo. Israel mite in ah i gal a do ciang Pasian in a zawhpih dan a, en thautang thauhoih nei khang Pasian in hong zawhpih. A lamdang dan Pasian in i gam a it dan maw, na leitang Pasian in thupha a piak dan ngaihsun lecin. In ah, amau sang a thauhoih, amau mi tampi tak tawh hong kuan e. Ahi zong a hong zo tuan lo e maw, tuni tan. Tua ciangin den a ka gen dan mah a, i mipilte bang hi leh Pasian in sathau nilh ngaihsun leu cin, khasum ngah hi vet lo. Den a ka cih mah bang a Pasian nasemte upna tawh Pasian nasem ding a kipiak leh lapgip tampipi kipia e. Ahi zongin ah mipi a ding a nasemte tua dan a kipia lo e. Ahi a amau bang ci, Pasian in sathau nilh. Ai cianga Pasian itna guan maw, tua i cia sem zo. Tua i cianga tuninah ei zong Pasian inah a hun hong honsak, i piakkhiat ding hun hong honsak maw. Tua i cianginah tuninah neu ngaihsut lo ding hi hang, hih pen neu ngaihsut lo ding hi hang. Thupi ngaihsut ding hi hang, bang hang hiam cileh i gam pen Pasian in nang khut sungah om hi maw. Tu laitakinah nang khut sung, kei khut sungah Pasian inah i lak dinga koih maw. Tua i cianga tua dinga pen a sem dingte zong kiging khin ta. Ai zonginah tuninah a kisam ahileh i kipawlkhop ding kisam maw. Tua i cianginah hehpihna, tuninah lungsim sungah a lungsim a khoih kha khat, thum vei, li vei, nga vei piakhia mah ni, ai zonginah a piakhia nuam i um lai leh kipiakkhia thei lai hi ci a kigengen hi hang ei. Thupi ei, thupi ei, pe ziahziah ni. In i gam i leitang thupi hi, i sisan. I gam i leitang a dinginah sisan luang, Zogam galkapte inah sisan bangzah luang khin cih pen in i tel khit lo hanginah Pasian in tel mahmah hi maw. In a beisa kal sung khawnga Thai le Cambodia buaina i cih khawng pen gam leitang vai mah hi. Leitang neu khat tua kituhna hang mah tawh pen a kivat ziahziah ahihna pen i tel ding thupi hi. Tua ahih maninah sisan mal khat a takna pen i Zogam galkapte tung pan a takkhia sisan mal khat pen Pasian in thei mahmah, tel mahmah ahih maninah tu laitakin i deihna zah inah i gam i leitang tawh thu nei zo nai lo mah hi hang. Ahi zonginah eimau inn sung, eimau huang sung, i leitang tunga thuneih ding pen Pasian deihna ahih maninah ni khat ni tak cianah gualzo pelmawh ding i hih lam pen Zomi khempeuh i theih ding, i phawk ngeingai ding kisamsa hi. Bangzah ta inah namdangte inah ei sung mah hong tok nawi in amau kipawlpih dih pawlkhat sum le pai tawh panmun tawh na zolzol i hi mah ta se leh tu laitakah tua banga namdangte i khutnuai-a a taitaite, khemna thuakthuakte tu laitakinah tel zo nai lo kha ding hi. Ni khat ni tak cianah a kisik ni hong tung pelmawh ding. Innkuan sunga nu le pa sanggam teng gen siasia langpangpanga midang tawh kipawl peuhmah pen mapai het lo ding i hih manin a hun lap inah i ciah kik ding kisam mahmah. Tua ahih maninah sisan mal khatin thu nei mahmah, vang nei mahmah ahih maninah a luangsa tungtawnin Topa inah ni khat ni tak cianginah i gam i leitang tungah i gualzawh nading, ei mahmah inah thu khunga, ei mahmah inah i ukzawh theih nadinginah Topan gualzawh nang pia pelmawh ding hi. Hanciam ni, hanciam ni. Ai ve, khat hong lek maw? Khat hong hong ve. La khat, la khat ngai ni ei, tua sungin a pia khia nuam peuh na hong gelh khia ziahziah vo maw, la khat ngai dih ni ei. Hau Lian, lungdam ei, dollar 100 nong piak maw. Amah nong piak, hih cih ciangin ah ko a ding tawh kibangin ah i gam a dingin ah dollar 100 nong pan, lungdam mahmah ei. U le nau lunga gel pha ni, nungzui makai hoih i hi hiam? Gam le nam in thuman thuphual gam lutang khut lek he ding hi hang. Bang i buaipih hiam, bang tan i tun hiam, itna sang bang ngul tungsak i hiam? Khenna sin thu za in tam zong khen kei ni, tun sung khat piang hi hang. Oh, lei le ha zong kipet kha thei buang, kimawhsak lo, kimaisak pen hi. I ne diam sang khai ve ni, siang dei zing vaihawm ni. Phat puan bang siang Zogam sunin ken ni. Sin le bang sak le khang Zobawm tawite. Piangna Zogam, tu bang kho nunnuam ding, nang le kei i mawhpuak hi. Bang tan i tun hiam, itna sang bang ngul tungsak i hiam? Itna sin thu za in tam zong khen kei ni, tun sung khat piang hi hang. Lei le ha zong kipet kha thei buang, kimawhsak lo, kimaisak ve ni. I ne diam sang khai ve ni, siang dei zing vaihawm ni. Phat puan bang siang Zogam sunin ken ni. ka hoi sak ka kitu ni. Zogam sum ni bang tam tawntung ding. Lai zong u le nau lunga gel pha ni, nungzui makai hoih i hi hiam? Gam le nam mi thuman thukhual gam lutang khut le khe ding hi hang. Lungdam. Hello, hello. Zomite kikhangto ei maw. Ina, i gam le i lei bang hoih lai le bangzah taka kikhangto ding maw? I gam le i lei bang hoih le bangzah taka kikhangto ding maw? Hih zah takina i gam le i lei a hoih lo hangina i kipuah dan, i lasak dan ahi zongina kikhangto mahmah ta maw? Tua i ciangina i Topa tungah thu ngen ni, i gam a hoih mengmeng nadingina, i gam le i lei mahmah ina thupha a ngah ngiat nadingina. Tua i ciangina tunina hiah i Pau Lian mate lungdam mahmah hi. Gam a dingina 100 tawh ma nong panna te ahi zongina, tunina star tawh ong pang te ahi zongina nakpi takina lungdam. Tua khit ciangina hih tengah Jacob. Ok, hih tengah a pau a om lai hia le? No lam panina na en thei uh hia? Ina, Pu Hau Mung. Pu Hendy te zong, Pu Thawng Zam te zong i man ta hia? Gen nop am le, gen dih ni. Mun tuan kei, kei bang. Ok, Pu Hendy. Ei, ci phat nei tuni. No man zom to vua le. Na kisem tek ahih ciangin ah, mate dena i cih danin ah, a manman a kipang hi maw, tua ahih ciangin ah, tuni-in ah, ei zong i man dandanin ah, mate pang tek ding hi hang cih zong kihawm hangin ah, Pu Hau Mung nang a tawpna lamah hong la suak ko maw leh. Ai ve. Nuam a ngei a kuamah peuh tuni ciang live hong pia, ahi zong comment hong pia mimal khat ciat tungah nakpi takin lungdam hi ung. Inah mailamah semkhawm toto ni inah, ni khat ni tak ciangin ah gualzawhna i ei khangah ahi zong nang tektek inah zong tua gualzawhna ni-ah om ding i hih manin, a kuamah ciat ah lungkia het lo inah ma pangkhawm ni cih tua ken a tawpna gen hi ing ei leh lungdam ei. Thungetna nei ni maw taw. Halleluiah, Topa lungdam ung. Na tate nong itnate kicing inah Topa, kote kicinna nei lo hi mah ta se le ung, tuni ciang hih bangin ah ka gam ka leitang a dingin ah online ah to ka otnate uh, online ah mipite tawh kizopnate Topa, haksatna om lo hi lo inah Topa, tuni ciang ka haksatnate pan uh Topa, nangmah nong ompihna ngah zel ka hih manin na min san kong phat uh hi. Topa, Zomite kipumkhat ngiat inah, aw Topa, a sawt loin ka gam ka leitang uh control zo a, ka gam ka leitang uh ah munte la zo inah, ko mahmah inah thu khongin, ko mahmah inah thu ka neih theih nading un ah Topa, nangmah ompihna kisam hi ung Topa, nangmah nong ompih ngiat in Topa, ka Zogam galkapte tungah Topa a lamdang in ah tuni ciang cidam ludamna nong piak man na min san kong phat uh hi. A neu te ni kitangsamnate om het lo in ah tuni ciang nong sik man na min san kong phat uh hi. Mailam ah cidam ludam in ah Topa, o Topa, man a nawt zo tawntung in ah ka Zogam galkapte uh mimal khat ciat thupha hong pia ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa, a pua panin a huh dingin ah a semtena om mipite mimal khat ciat zong Topa nangmah ompihna kisam ung Topa, hong ompih ngiat in ah a lamdang in sum le pai tawh thungetna tawh a ma a pang zo dingin ah mimal khat ciat thupha hong pia in. Sep le bawlnate ah Topa hong ompih in ah a lamdang in ah Topa a huh zo ziahziah dingin ah mimal khat ciat thupha hong pia ngiat ta in. Mailam nuntak kalsuannate ah ni khat ni tak ciangin ah ka gam ka leitang uh ah gualzawhna ka ngah ni dongin lungkia het lo in ah mimal khat ciat ma ka pankhop tawntung nadingin a lamdang in ah thupha hong pia in ci-in, sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah hih thu teng khempeuh kong vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen. Amen.